Allez les enfants, on rentre. C'est la fin de la récréation. Rapidement, mais sans précipitation. Sans précipitation, j'ai dit. Toi, tu lâches l'oreille de ton camarade. On a encore beaucoup de travail. Tout le monde est à sa place? Parfait. Je reprends donc notre leçon de la semaine dernière sur l'accord du participe passé. Qui peut me dire dans quel cas on accorde le participe passé avec le verbe avoir? Allez! C'est un chapitre qu'on a déjà étudié, je ne devrais voir que des mains levées. Bon, on reprend tout depuis le début avec notre exemple. Le loup a mangé la brebis. Il me suffit de fermer les yeux pour les revoir. Mon père, Tom, Clémence, mes camarades de classe. Les années n'ont rien effacé. Je suis le fruit de mon histoire. Cette histoire que je vais te narrer. Et ce jour magique où tout a commencé. Il y a bien longtemps. Charlie, peux-tu me dire si dans ce cas, j'accorde le participe passé? Maman! Eh bien, Charlie. Papa? Monsieur. Ne faut pas lui en vouloir, monsieur, elle était dans la lune, comme d'habitude. Occupe-toi de tes oignons, mademoiselle, je sais tout. Oh, si tu savais la moitié de ce que je sais, tu pourrais t'estimer heureuse, Miss Frankenstein. Eh bien, Charlie, j'attends. Tu attends quoi? Qu'attendez-vous, monsieur? J'attends que tu me dises si dans ce cas, j'accorde le participe passé. Si dans ce cas, j'accorde le participe passé. Ça n'est pourtant pas compliqué. C'est même super simple. Toi, Clémence, on ne t'a pas demandé ton avis. Le loup a mangé la brebis. Sujet, verbe, COD. C'est parce qu'on t'a arraché la cervelle que tu portes cette cicatrice? Est-ce qu'on accorde le participe passé? Charlie l'a cousu, Charlie l'a cousu. Espèce de garce! Charlie! Tu me copieras 100 fois, je ne dois pas être grossière dans l'enceinte de la classe, ni nulle part ailleurs d'ailleurs. Et menteuse? Je peux être menteuse? Non plus. Alors pourquoi tu mens, toi? Ça n'est ni l'endroit ni le moment de parler de ça. Je croyais que l'école était un lieu d'apprentissage, que toutes les questions pouvaient y être abordées, que le mensonge devait y être proscrit. Charlie, pour la dernière fois, je te demande de te taire. Pas avant que tu m'aies dit la vérité. Mais quelle vérité? Celle que tu me refuses depuis toujours. Mais Explique-moi pourquoi tu ne me parles jamais de maman. Explique-moi pourquoi tu refuses de me dire comment elle a disparu. Explique-moi d'où me vient ma cicatrice. Explique-moi pourquoi tu n'enlèves jamais ce foulard autour de ton cou. Explique-moi pourquoi tu préfères toujours corriger tes copies plutôt que de passer du temps avec moi. ça suffit. Explique-moi pourquoi tu ne prends jamais ma défense quand les autres Ça enfants... suffit, j'ai dit. Non, justement, ça ne me suffit plus. Charlie, Charlie, Qu'est-ce que tu me veux encore? tu ne l'as pas vue? De qui tu parles? Mais elle, Qui? la dame qui te cherchait, juste avant le début de la classe. Elle était très pâle. Elle portait une grande valise. Oh, c'est fou comme elle te ressemblait. Quoi? Mais où? Quand? Là, à l'entrée, elle t'attendait. Et qu'est-ce que tu lui as dit? Que tu allais bientôt arriver. Elle a dit quelque chose? Oui, qu'elle avait fait un très long voyage juste pour venir te voir. Pour me voir, moi? Tu es sûre? Absolument. Même qu'elle avait les larmes aux yeux. Par où est-elle allée? Par là. Merci! Non, en fait, c'est par là. Merci! Non, ça y est, ça me revient. En fait, c'est par là qu'elle est allée. Comment ça, par là? Mais oui, par là. Mais elle n'a pas pu s'envoler? Si. Même que juste avant de s'envoler, elle a dit qu'elle préférait retourner au paradis plutôt que d'avoir une fille qui ressemble à Frankenstein. Comment peux-tu? Charlie l'a cousu, Charlie l'a cousu, Charlie l'a cousu.
le serpent sinueux qui zigzague sur ma joue. Se trémousse en secousse à chacune de mes mots. L'insolent verre de sang descend jusque dans mon cou. Je le sens, je me rends et me livre à ses remous. Charlie la cousue, c'est moi. Charlie au sourire tordu, c'est moi. Charlie a le cœur serré parfois. Papa ne répond pas et détourne le regard. Ton histoire, quelle histoire, tu en fais toute une histoire. Baisse les yeux, tiens-toi droite et termine ton assiette. Dans la vie, mon enfant, on n'a pas tout ce qu'on souhaite. Charlie la cousue, c'est moi. Charlie au sourire tordu, c'est moi. Charlie a le cœur serré parfois. C'est assez décidé, c'est maintenant que je pars. Plus de peur, de chagrin, plus de vilains cauchemars. L'Odyssée de Charlie m'emmènera loin d'ici. Là derrière les secrets, j'oublierai jusqu'à l'oubli. Charlie la cousue, c'est moi. Charlie au sourire tordu, c'est moi. Charlie a le cœur serré parfois. Petite tête! Tom, tu m'as fait peur. Pardon, ma belle. Mais tu pleures, qu'est-ce qui t'arrive? Rien, C'est encore cette Clémence qui te fait des misères? c'est ma faute. Je n'ai qu'à être moins bête. Mais Charlie, qu'est-ce que tu lui trouves à cette pain bêche? Elle est tout ce que je ne suis pas. Tout le monde l'aime, elle. Pas moi. Moi, c'est toi que j'aime. C'est bien vrai. Je ne dis toujours que la vérité. Tom, Ouais? je peux dormir ici cette nuit? Ton père ne va pas s'inquiéter? Mon père, le jour où il s'inquiétera pour moi, les poules auront des dents. Il y en a qui en ont. Tu sais, Tom, je me sens au bord. Au bord de quoi? Au bord de moi. Au bord du monde. Je serai toujours là pour te retenir. Comment est-ce que tu connais cette chanson? Quoi? La chanson que tu fredonnes, qu'est-ce que c'est? J'en sais rien. Ça m'est venu comme ça. Pourquoi? Pour rien. Laisse tomber. Hein? T'es au courant que la plupart des gens enlèvent leur casquette avant de dormir? Je ne suis pas la plupart des gens. Ça, je m'en étais rendu compte. Au fait, regarde dans ta poche, mademoiselle la rebelle. En cas de petit creux pendant la nuit, bon anniversaire, petite tête. Mon chocolat préféré. Merci, Tom. Tu es un vrai magicien. Tom, Ouais? tu ne voudrais pas me chanter encore cette chanson? Tout ce que tu voudras, princesse. Dors, dors. Demain, le monde sera plus beau. Tes beaux yeux verront à nouveau
Dors, dors, oublie jusqu'au dernier bobo. Envole-toi, mon bel oiseau. Dors, dors. Demain, le monde sera plus beau. Tes beaux yeux verront à nouveau. Je donnerais tout pour changer de vie. Granouille! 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 Où c'est-tu donc que tu es? Granouille! Oh! Jamais là quand on a besoin de lui! Granouille! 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 Oh! Oh! Quel artistouille ce coupe-touffe! Oh! Oh, mon cranouille toutou va adorer! Oh! Oh! C'est-tu point bientôt fini, tous bousins? Granouille! Frappe là! Granouille! Regarde! Ma nouvelle Ouvre bouger, frappouille! Granouille va écrabonifier la vilaine bête sur ta tête! Espèce de frappata! C'est pas une bête! C'est ma nouvelle coupe ultra tendancouille! Ta nouvelle coupe ultra tendancouille? Si! Mais c'est ta frouille? Mais le coupe-touffe dit que j'ai l'air d'une taupe! D'une taupe? Si, d'une taupe modèle! Granouille ne comprendra jamais rien à Frappouille. Mais dis-moi, où as-tu donc rangé ma réserve d'escargouilles? Ah! Tu veux parler des petites bêtes dans leur coquille? Ah! Frappouille les a relâchées. Relâchées? Si tu avais vu leurs petits yeux reconnaissants quand ils ont retrouvé leur libertouille, tu aurais été fier de moi. Fier de toi? Fier de toi, coque fredouille? Mes escargouilles bien bavouilles! Granouille a mis des mois pour les capturer. Mais je ne suis point fier de toi. Mes escargouilles, tout beau, tout bavouille. Voilà, comme ça Granouille arrêtera et perdra son gros bidon. Né, point gros bidon. Oh bah si, gros bidon. Né. Et comme ça Granouille arrêtera de ronflouiller toutes les nuits. Granouille ne ronflouille point. Si Granouille ronflouille du bourrelet. Granouille est un gros feignant comme Glandouille. Ne parle point de mon frère. Granouille ne vaut point mieux que son frère Glandouille. Boucle d'andouillette, je m'en vais t'assoiger, moi. Tu n'assougeras personne. As-tu oublié que Frappouille
est championne du boule-pif. Ah, Néné, Granouille n'oublie point. Frappouille préfère ça. À tout à l'heure, ma grosse nouille. Point gros bidon. Quand tout autour de toi, il fait gris, il fait froid, cache-toi sous la couverture, oublie toutes les embrouilles, et puis après, un escargouille! Et puis après, ouvre tes yeux et saute sur tes pattes, retrouve la patate. Et puis après, ouvre tes yeux et avale un escargouille, savoure ta libertouille, savoure ta libertouille, savoure ta libertouille. Ta liberté, ta libertouille. Oh, je n'avais encore jamais fait un rêve comme ça. Encore jamais imaginé une créature aussi laide. Tom? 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 Tom! C'est toujours quand j'ai besoin de lui qu'il disparaît. Qu'est-ce que c'est que ça? Je te trouve bien injuste, fillette. Qui est là? C'est agréable. Ne me faites pas de mal. Ai-je des raisons de t'en faire? Je ne sais pas, mais vous êtes un loup. Une louve, je te prie. Mon nom est Mala. Mala. Qu'attends-tu de moi? Comment ça? Tu m'as appelé. Moi? Pas du tout. Moi, j'étais bien tranquillement avec mon ami Tom qui me chantait une chanson quand une étoile filante est passée. Et que tu as prononcé ce vœu. Je donnerai tout pour changer de vie. Vous voulez dire que vous pouvez m'aider? Voici le chemin de ta quête. Si j'emprunte ce chemin, je serai enfin heureuse. Prends la route et trouve la grande porte. C'est elle qui te mènera à ta vie rêvée. Ma vie rêvée. Mais attention, si tu empruntes ce chemin, fillette, il te faudra apaiser ton petit cœur, affronter tes plus grands peurs, seul face à la tempête, loin de toute cachette, tu connaîtras la solitude, l'ingratitude, la lassitude et l'inquiétude. Ah, quand même. Mais si malgré ça tu parviens, fillette, et sans baguette, à déjouer la foule des pièges, à tromper les sortilèges, seul face à la grande porte, et sans escorte, tu plongeras dans un élan ensorcelant vers ta maman, dans l'eau dedans. L'eau dedans? Qu'est-ce que c'est? L'eau dedans, c'est un rêve éveillé, un conte de fées, un nid bien douillet, dans un monde parfait. Un rêve éveillé, un conte de fées, un nid bien douillet, dans un monde parfait. Je suis prête à tout. Alors, que ton vœu soit exaucé. Là.
Laetus ad aeternitatem. Et mon père? Et Tom? Je ne les reverrai pas? Pour pénétrer dans l'au-dedans, il faut renoncer à tout ce qui faisait ta vie d'antan. Je suis d'accord. Alors, ne laisse personne te retenir. Va! Va! Laetus ad aeternitatem nostram! Qu'est-ce que c'est? Plus aucun escargouille, saltant pour Cranouille. Maudite frappouille, qu'est-ce qui a pris à Cranouille de t'épouser? Mais c'est le gnome de mon rêve! T'es un autre escargouille? Oh, je n'ai jamais vu une bête aussi répugnante! Oh, quelle drôle de créature! Vilaine bête! Petite polissonne! Mais fâche le camp! Pourquoi? Je n'ai pas le temps. Où c'est-il donc que tu vas? Je dois trouver la grande porte. Oh, la grande porte! Eh oui, la grande porte. Pour ensuite atteindre le monde de l'eau. L'au-dedans! Tu connais l'eau dedans? Évidemment que Cranouille connaît l'au-dedans. Où est-ce? C'est... Cranouille l'a jamais trouvé. Ça aurait été trop beau. Mais je finirai bien par l'atteindre. Stopouille! Quoi? Si petite polissonne cherche l'au-dedans, Cranouille vient aussi. Pourquoi? Forêt est dangereuse. Dangerouille pour toi ou pour moi? Pour tous les deux. Allez, en route, polissonne. Pas avant que tu m'aies dit pourquoi tu cherches l'eau dedans toi aussi. Pour échapper à Frappouille. Frapouille? Qui est-ce? Frappouille? C'est la plus vilaine des fripouilles, la plus sauvage des gargouilles, la plus barbare des andouilles. Ça fait beaucoup. Si. Beaucoup. Mais Frappouille est aussi ma femoule. Ta semoule? Mais ma femoule, ma femme quoi. Oh, ta femme. Si. Mais Cranouille en a marre. Cranouille veut une Frappouille douce, gentille, serviable. Une Frappouille idéale. Dans un monde idéal. L'eau dedans. Mais arrête! Mais oh, dis donc! Mais arrête! Et quoi est-ce? Du chocolat! Chocolat? Mais oui, du chocolat! Ne me dis pas que tu n'en as jamais mangé! Mais... Bon, allez, tiens! Oh. Chocolat est bon pour le petit bidon. Allez, en route, polissonne. Et je ne m'appelle pas Polissonne. Mon nom, c'est Charlie. Ah, Charlouille. Ah, quel drôle de prénom. Charlouille. Charlie! Si, Charlouille. Cranouille est en vadrouille. Avec Charlie! La pestouille Cartouille! ne veut plus de cette vie, de cette vie, de cette vie de nouille. Ouille, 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 ça fait mal quand ça douille. Ouille, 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 y'a nos petits cœurs qui rouillent. Grenouille!
de cache-chouette, Grenouille. Tu sais, j'ai bien réfléchi, chérie, supporte plus tout nos disputes. Elle voudrait bien qu'on arrête, oui, de se tirer la bouille. Grenouille, sors de ta cache-chouette. Grace. Oh, quelle merveilleuse odeur! Ça mérite pas les papilles de frapouille en mémoire. Oh, mais c'est l'odeur de mon grenouille. Oh, si, pas de doute. Avec une autre femoule, sans poêle. Oui, ça fait mal quand ça douille. Oui, y a mon petit cœur qui rouille. Grenouille, quoi tu en fais? Grenouille. Grenouille Et la pestouille sont complètement bredouilles. Et si ça continue, y'aura plus que leur dépouille. Ça fait mal quand ça douille. Y'a nos petits cœurs qui rouillent. Oh non. Un chemin à gauche. Un chemin à droite. Quoi fait-on? Il faut se séparer. Se séparer? Mais comment se retrouver? Réfléchissons. Réfléchis. Oh, mais tu le fais exprès ou quoi? Mais quand Grenouille réfléchit, Grenouille pétouille. Oh. Attends. Grenouille a trouvé un fil très long. Grenouille attrape un bout du fil, Charlouille attrape l'autre bout. Comme ça, ils peuvent se séparer et toujours se retrouver. Excellente idée, Grenouille. Mais où allons-nous trouver un fil suffisamment long? Hé! Quoi? Le couvre-chef de Charlouille. Ma casquette? Ah non, elle me sert à camoufler ma... cicatrice. Oh, que fredouille! Quel magnifique miraculous! Miracle quoi? Miraculous? Grenouille n'en a jamais vu de plus belle. Arrête. Pourquoi Charlouille en colère? Appelle-moi Charlie la cousue. Charlie le monstre comme tous les autres. Mais je t'interdis de me faire croire que ma balafre est jolie. Mais si! Dans le monde de Grenouille, une miraculeuse est un signe de courage. Tout le monde voudrait en avoir une. Grenouille, lui, n'a qu'une petite anicroche à son genou. Chez moi, les gens se moquent de ceux qui portent des cicatrices. Moi, ne les écoute. Mon cœur sont des fiefs mauvais. Charlouille miraculeuse. Si! Le premier qui tombe sur la grande porte tire sur le fil. Ainsi nous nous rejoindrons. Coque fredouille, ça me plaît. Top là, l'ami. La baffe de Grenouille protégera Charlouille. Elle éloignera au moins les prédateurs. Oh, chou, monsieur. Oh, bonne chance. Charlouille miraculeuse. Bonne chance, Grenouille. La barbouille. Oh!
Loin de tout ce qui faisait la vie de Charlie, la cousue, je marche d'un pas inquiet vers un ailleurs inconnu. Mais il me revient parfois le timbre de ta voix. Papa, papa, loin, si loin, tu ne m'as jamais tant manqué. Loin, si loin, je voudrais pourtant oublier. Loin, si loin, pourquoi n'as-tu pas entendu mes appels, mes espoirs déçus? Loin de tout ce qui était ma vie auprès de mon enfant, je ne trouve aucun attrait à ce silence inquiétant. Et j'ai beau tourner 100 fois, c'est ton visage que je vois, Charlie. Papa, loin, si loin, jamais tu n'as répondu. Loin, si loin, toujours je suis resté reclus. loin, si loin, papa. Loin, si loin, je ne reviendrai pas. Loin, si loin, Partout tu iras, pour toi je serai là. et abracadabra, tu n'es plus mon papa. Mais... Oh non! Je suis revenue à mon point de départ. Pourquoi rien ne se passe jamais comme prévu? Qu'est-ce que c'est que ça? Félicitations, fillette. Mala? Tu as su trouver la grande porte qui mène au monde de l'au-dedans. Mais c'est ça la grande porte? Elle-même. Mais je n'ai fait que revenir sur mes pas. Ce qui se trouve sous nos yeux n'est parfois visible qu'après s'en être éloigné. Oh, allez dire ça aux ampoules que j'ai aux pieds. Ah! Oublie tes rancœurs, fillette. Un monde nouveau s'offre à toi. Viens. Oh non! Pas de retour possible, fillette. Tu dois lâcher ce fil. Mais... La grande porte ne reste ouverte qu'un temps. Granole! Maman! Maman, c'est toi! Explique-moi pourquoi tu ne me parles jamais de maman. Explique-moi
anniversaire, Charlie. Papa? Tu ne te doutais de rien? Non. Mais c'est un... Gâteau aux 3 chocolats. Mon gâteau. Préféré. Tu le savais? Dans le monde de l'au-dedans, un papa c'est toujours tout. Le bonheur dans l'au-dedans, c'est garanti pour toujours. C'est tous les jours le grand jour, c'est plus simple, mon enfant. Qu'un tour de balançoire, une journée à la foire, un gâteau plein de miel, un bol de coccinelle. Le bonheur dans l'au-dedans, on ne peut y échapper. Même si vous voulez pleurer, vos larmes se transforment sur le champ. En un collier de perles, En un doux chant de merle, en pluie de confettis, en de nouveaux amis. Le bonheur dans l'au-dedans, pourquoi donc le refuser? C'est un sommeil enchanté, le plus joli des romans. Joyeux anniversaire, Charlie, ma meilleure amie. Clémence? Bon anniversaire, ma fille. Merci, papa. Non! Ma cicatrice? Où est-elle? Une cicatrice? Quelle cicatrice? Mais tu n'as jamais eu de cicatrice. Jamais? Charlie, tu es la plus jolie jeune fille que je connaisse. Même la plus belle. C'est bien vrai? Bien évidemment. Et maintenant, fais un vœu. Pour ton anniversaire. Ce que je souhaite? La vérité. Il était une fois un homme et une femme qui s'aimaient très fort. Ils s'aimaient si fort qu'ils avaient souhaité avoir un enfant. Ce bébé, petite fille, grandissait dans le ventre de sa mère. Un jour, tandis que tous deux se promenaient en forêt, la femme fut prise d'une grande douleur. Le bébé arrivait, et bien plus tôt que prévu. Le mari soutenait sa femme, essayant de l'apaiser, mais tout son amour n'y pouvait rien. L'enfant se présentait mal, et seul en pleine nature, personne ne leur venait en aide. Au bout de longues heures, à bout de souffle, la femme mourut avant d'avoir mis sa petite fille au monde. Le mari, pensant avoir perdu femme et enfant, pleura toutes les larmes de son corps. Quand il entendit un bruit, à quelques mètres de lui, se trouvait un loup, plutôt une louve. Celle-ci s'approcha du corps de la femme. L'homme s'interposa, mais la louve lui sauta à la gorge. Grièvement blessée, il dut reculer. La louve renifla le corps inerte de la femme, ouvrit une large gueule et extirpa du ventre de la mère un bébé hurlant. Sur le visage de l'enfant se dessinait une large plaie en forme de mâchoire de loup. Maman! 1, 2, 3, monstre chaud dedans, me voilà! Toute la vie, je t'attendrai. Granouille, je te le dis, je suis à toi. Tous tes désirs, j'assouvirai. Manouille, toute la vie,
Cela dit, je suis à toi. Tous tes désirs, j'assouvirai. Pour toi, fripouille. Excusez-moi, mademoiselle. Si, Ne seriez-vous point frapouille idéal idéal? pour te servir, mon chéri. Oh, bonheur! Je fais les courses, balaye la houte, prépare à manger, te masse les pieds, t'épouille à toute heure du jour et de la nuit. Et pendant mon temps libre, je chasse les escargouilles. Oui, le bonheur dans l'au-dedans. Pourquoi donc la refuser? C'est un sommeil enchanté, la plus jolie des romans. Pour toi, grenouille. Charlie, ma petite fille, mon tendre agneau. Charlie, enfin tu es venu à moi. Charlie, ferme tes yeux et suis-moi. Charlie, nous oublierons tous maman. Je t'ai cherché, tu m'as trouvé. Maman, je tant espéré tes baisers. Maman, dévoile-toi enfin à moi. Maman, sépare-moi enfin de moi. Joyeux anniversaire, ma chérie. Maman! Tu connais à présent la vérité. La louve a senti la vie. Avec sa mâchoire, elle t'a extirpé de mon ventre. Mais en te sauvant, elle t'a marqué à jamais. Ici, ton cauchemar prend fin, Charlie. Viens. Viens. Petite tête! Tom! Mais qu'est-ce que tu fais là? Je te viens en aide, comme d'hab. Maman! Non! Tu viens de gâcher le plus beau moment de ma vie! Ta vie, es-tu seulement sûr de la vivre? Que veux-tu dire? Regarde autour de toi. Rien n'est réel. Tout n'est que songe. Quelle importance, puisque je suis heureuse! Ça n'est pas ça le bonheur, petite tête. Ça, c'est une fuite. Je suis là, ma chérie. Pour toujours. Maman! Dis-moi, la vie dans l'au-dedans est-elle réelle? Tout autant qu'un rêve, au moment où tu le fais. Un rêve dont on ne se réveille pas? Un rêve dont on ne se réveille pas. Charlie avance sans te retourner. Charlie, n'écoute plus des voix d'antan. Charlie, je te promets l'éternité. Charlie, au chaud blotti contre maman. Maman, plus près de toi, plus loin de tout. Maman, plus rien ne compte que tes bras. Maman, ton souffle chaud glisse dans mon cou. Maman, Charlie la cousue n'a plus froid. Maman,
Ta bouille. Granouille ne veut plus rien entendre. Granouille n'en peut plus de toutes ces papouilles, léchouilles, bécotouilles, etc. Granouille ne veut plus de frappouille idéale. Voilà. Granouille, je t'ai enfin retrouvé. Frapouille, c'était bien tué? Bah oui, qui veux-tu que ce soit, Cornichouille? Hein? Je t'ai entendu m'enchouiller. Hein? Après qui Granouille est en colère? Oh, après un mauvais rêve. Ah. Et ça? Oh, ça c'est le cadeau de Charlouille. Charlouille? Une merveilleuse amie. Une amie? Oh, une petite fille. Tu sais, mon Granouille, depuis que tu es parti, je ne mange plus. Je ne dors plus. Je ne suis plus vraiment Frapouille. Granouille, tu me manques. Oh. Si tu reviens plus de bourpif. Frapouille promet d'être douce, gentille, serviable. Attention. Allez, point de frapouille idéale. Ne change point trop, ma frapouille. Reste tué. Simplement tué. Ouais. Tu m'as tellement manqué, ma frapouille. Oh, c'est bien vrai. Oh, si. Et si frapouille veut un verre de bavouille, ou un bisouille, ou même un escargouille, Granouille sera là. Oh, mon Granouille doudou. Oh, je t'aime. Oh, je t'aime, ma frapouille. Toi et moi, c'est le jour et la nuit, le soleil et la pluie, l'enfer et le paradis. Et moi, c'est Laurel et Andy, les ténèbres et la vie, fricadelle et aïoli. Moi sans toi, Mais sans moi, c'est un chaperon sans son breton, un potage sans son crouton, un autre modèle sans ses talons. tu es sans moi. Moi sans toi, C'est un héros sans patapon, un jukebox sans son jeton, un Bogdanov sans son menton. alors prout, regagnons la tanière, envoyons-nous en l'air, n'ouvrons pas à ta mère. Alors prout, regagnons la tanière, envoyons-nous en l'air, n'ouvrons point à ta mère. Alors prout, oui prout. Au bord de moi, au bord du monde, je sais que la terre n'est pas ronde, car je me cogne assez pourquoi, et personne n'apaise ma grogne. Au bord de moi, au bord du monde, au bord de tous ceux qui m'inondent, je ne veux pas faire de choix, préférer mon père ou ma mère. Au bord de moi, au bord du monde, au bord de moi, au bord du monde. Charlie! Tout peut changer. Papa? Oui, Charlie. Tout peut changer. C'est ce que je suis venu te dire. Mais je t'en prie, entre avec moi. Pourquoi ne m'as-tu pas dit la vérité? J'avais peur. Peur que tu te tiennes pour responsable de la mort de ta mère. Et que tu te détestes. Je me déteste déjà, papa. Je croyais que maman était morte de chagrin parce que je n'étais pas la petite fille dont vous aviez rêvé. Oh non, Charlie! Tu n'es pas la petite fille dont nous rêvions. Tu es bien plus. Tu es toi. Papa, c'est vraiment toi?
le signe de notre destin. S'il te plaît, Charlie, rentre avec moi. J'ai enfin retrouvé ma maman. Ta maman est morte, Charlie. Pas dans mon cœur. Au bord de moi, au bord du monde, je suis devenue vagabonde. Adieu l'ami, à moi l'oubli, ceci est ma dernière ronde. Au bord de moi, au bord du monde, au bord de moi, au bord du monde. La vie est un accident, fillette. À toi d'en faire une aventure, une aventure. Ça suffit. Je serai toujours là pour te soutenir. Eh bien, Charlie, j'attends. Faut pas lui en vouloir, monsieur. Elle était dans la lune comme d'habitude. Dans la vie, mon enfant, on n'a pas tout ce qu'on souhaite. Je donnerai tout pour changer de vie. J'ai l'impression d'avoir dormi 1000 ans. Tom, J'ai l'impression d'avoir dormi 1000 ans. Charlie, tu es réveillé enfin. oui, Je t'ai cherché toute une partie de la nuit, tu sais. Et puis, je me suis souvenu que quand tu étais plus petite, tu passais des journées entières sous cet arbre. Tu dormais si bien, je n'ai pas osé te réveiller. alors, tu t'inquiétais pour moi? Bien évidemment. Et puis je m'en voulais aussi. Papa! Oh, ma fille. Tiens, tu as retrouvé cette vieille poupée? Elle t'a accompagné durant des années. Vous étiez inséparables tous les deux. Quel nom lui avais-tu donné déjà? Tom, il s'appelle Tom. Tom, oui, c'est ça. Un drôle de petit bonhomme. Il adore vivre au milieu des oiseaux. Je le comprends. De là-haut, le monde paraît merveilleusement léger. Je ne t'avais jamais vu sourire ainsi. C'est peut-être que je me sens merveilleusement légère. Tu grandis, ma fille. Toi aussi, papa. Bon, que dirais-tu d'un bon petit déjeuner? Oui, je meurs de faim. Parfait. Je vais tout préparer. Papa, Oui, ma fille. merci. Et merci à toi aussi, mon ami. Granouille et Frapouille sont heureux de vous annoncer la venue au monde de Petite Quenouille, née le 6 septembre dernier dans la forêt de Coq-Fredouille. Bonne et longue vie à toi et à ta famille, mon ami.
Charlie l'a cousu. Voilà bien longtemps qu'on ne m'a plus appelé ainsi. Quand ce matin-là je me suis éveillée, les questions ne tourbillonnaient plus dans ma tête. Mon cœur s'était ouvert. Je savais, enfin. Le temps a passé depuis cette aventure. Une vie belle, chahutée, parfois cruelle, mais une vie dont l'amour n'a pas manqué. Aujourd'hui, tu t'apprêtes à ton tour à fêter ton anniversaire, ma petite fille. Les gens disent que tu me ressembles. Ils ont peut-être raison, mais moi, je trouve que c'est à toi que tu ressembles. À toi, seul.